rien qu'elle. Avant de te lancer dans cette histoire, prends une grande inspiration. Ici, tu ne vas pas écouter un conte de fées, ni une histoire propre et polie à la sauce Hollywood. C'est né d'un rêve, d'un cauchemar peut-être, mais c'est nourri de vraie chair, de vraies tripes, de vraies nuits sans sommeil. C'est mon histoire, un roman de survie et de renaissance. Et peut-être un peu la tienne aussi si t'as déjà aimé à en crever ou eu peur de tout perdre. Je te préviens, ça parle de souffrance, de solitude, de manque, de larmes qui brûlent, de cheveux qui blanchissent à force de chialer, de corps abîmés mais jamais vaincus, d'amour qui ressuscite même quand tout le monde croit que c'est foutu. Ici, pas de filtre, pas de fioriture, pas de pathos inutile, c'est cru, c'est tendre, c'est vrai. C'est parfois drôle, souvent brutal, mais jamais désespéré. Pourquoi je t'envoie ça en audio, lu par des voix neuronales? Parce que je veux que tout le monde puisse y avoir accès, parce que la voix, même artificielle, c'est encore la meilleure façon de transmettre ce qui se cache dans le fond d'un cœur, même cabossé. Ce texte, c'est pour toi si t'en as marre des faux semblants, si tu veux ressentir, vibrer, peut-être pleurer, mais surtout comprendre qu'il y a toujours une foutue lumière quelque part, même au fond du pire tunnel. Alors installe-toi, laisse couler, et ne t'attends pas à ressortir indemne. Ici, on ne survit pas à l'amour, on renaît avec lui. Bienvenue dans mon histoire. Bonne écoute. Chapitre 1. La clinique des âmes blessées. Le plafond blafard de la chambre, strié par les néons faiblards, donnait à la pièce une lumière laiteuse, un peu glauque, comme dans un film d'auteur tourné en basse tension. À force de contempler ces dalles rectangulaires, j'avais l'impression d'être un poisson prisonnier d'un aquarium qui sentait la bétadine. Ma jambe gauche refusait toujours de coopérer. À chaque réveil, c'était la même rengaine, il fallait replier, déplier, replier encore, comme pour assouplir un vieux tuyau de cuivre. 1, 2, 3, je comptais mentalement chaque mouvement, avec cette sourde crainte de la douleur qui pique, irradie, prend tout. J'étais fatiguée d'avoir mal, de faire semblant que ça va, de me convaincre que je suis encore jeune, alors que mon corps, lui, voulait négocier sa retraite anticipée. Depuis combien de temps j'étais là? 2 semaines, 3 peut-être, ou plus. J'avais arrêté de compter. L'idée même du temps s'effilochait comme une vieille chaussette. La seule chose qui rythmait mes journées, c'était l'infirmière qui passait déposer le plateau repas, un médecin pressé qui vérifiait mon dossier sans jamais regarder mon visage, et surtout ce balai ininterrompu. De gens cabossés, chacun planqué derrière sa douleur, chacun à sa guerre intérieure. C'était une clinique de rééducation, un de ces endroits un peu miteux, entre le centre social pour écloper de la vie et la maison de retraite pour jeunes fatigués. On y croisait des vieux accidentés, des jeunes aux os trop fragiles, des obèses en errance, des alcoolos repentis, et toute une faune bizarre venue s'échouer là, comme sur une île dont on n'a pas choisi la destination. Je me demandais parfois si on ne nous avait pas oubliés. Les journées coulaient lentement, monotones, rythmées par les bruits du couloir, les disputes pour la télécommande, les odeurs de plats tièdes et les conversations qui tournaient en rond sur la météo, le prix de la vie, la malbouffe, les souvenirs d'avant. C'est là qu'elle est apparue pour la première fois. J'étais dans la salle commune, assise sur une chaise bancale, à pianoter vaguement sur mon téléphone, essayant d'oublier ce foutu mal de dos qui me vrillait le bassin. J'avais le moral dans les chaussettes et le corps tout aussi bas. Elle est entrée sans faire de bruit, comme si la pièce était à elle depuis toujours. Elle n'était pas belle au sens classique du terme, mais il y avait chez elle une lumière étrange, magnétique. Une vraie présence, tu vois. Elle était grande, très ronde, assumée, avec une robe longue qui soulignait ses formes généreuses, des cheveux bouclés qui tombaient en cascade, et ce sourire franc, éclatant, sans fard. Une de ces femmes qui imposent le respect rien qu'en entrant dans une pièce. Pas parce qu'elles cherchent à se faire remarquer, mais parce qu'elles n'ont rien à cacher. Je n'ai pas pu m'empêcher de la regarder, et elle l'a tout de suite senti. Elle s'est plantée devant la machine à café, a glissé une pièce, a attendu que la dose tombe dans le gobelet. Puis, d'un geste souple, elle s'est tournée vers moi. « Toi aussi, tu t'emmerdes grave ici, hein ?» Sa voix était chaude, enveloppante, avec ce petit accent impossible à localiser. « Tu lis dans mes pensées ou quoi ?»« Non, mais ça se voit. T'as la tête de quelqu'un qui se demande comment il va faire pour ne pas tuer le temps avec ses propres mains. »
On a ri un peu, parce que c'était vrai, parce que la vie est moins lourde quand quelqu'un ose nommer ce que tu ressens. On s'est assis côte à côte, chacun avec son café. On a parlé. Pas de ces discussions superficielles de politesse, non. Très vite, on est allé dans le dur. Elle s'appelait Lila. Elle avait à peu près mon âge, mais des yeux qui semblaient avoir vécu 100 vies. Elle était là, disait-elle, pour tout comme elle rigolait. Douleurs aux genoux, lombaires, thorax, parfois crise d'angoisse, un cœur qui battait trop vite ou trop fort, comme s'il essayait de courir tout seul, alors que moi je veux juste marcher. On a échangé nos listes de bobos, comme d'autres s'échangent des cartes Pokémon à la récré. On n'était pas beau à voir, mais on était ensemble déjà dans cette galère. Le temps, tout d'un coup, passait moins lentement quand j'étais avec elle. On avait nos habitudes, nos rendez-vous plus ou moins fixes, à la salle commune, dans le petit jardin à la con derrière la clinique, ou à la terrasse du centre, là où tout le monde venait tirer sur sa clope électronique, râler contre la bouffe et refaire le monde à coups d'eux. Si j'étais président, moi, un soir, il pleuvait dru. On s'était calé sous le préau, protégé du vent, assis côte à côte sur un vieux banc de bois, chacun recroquevillé dans son blouson. J'ai senti sa main se poser contre la mienne, sans prévenir. Pas un geste calculé, mais quelque chose de simple, de naturel, comme si c'était logique qu'on partage ce moment. On a parlé longtemps, de tout, de rien, surtout de la douleur, des nuits blanches, des médicaments qui te donnent l'impression d'être un zombie, de la peur d'aller mal, de la fatigue d'aller bien, des moments où tu rêves d'être juste normal. Tu sais, m'a-t-elle dit, des fois j'aimerais bien être transparente. Qu'on arrête de me voir que comme la grosse, la malade, la fainéante. Ouais, des fois j'aimerais juste qu'on me voie, tout court, tu vois. Ben voilà, on se voit. Et tu sais quoi, ça fait du bien. La nuit, je repensais à ses mots, à son rire, à sa façon de se moquer d'elle-même, de moi, de tout. Lila, c'était pas juste un remède à l'ennui. C'était un antidote à la solitude, au désespoir, au manque de tendresse. On n'a pas mis longtemps à se rapprocher plus. Parfois, quand on se retrouvait dans sa chambre, parce que la mienne était trop petite, mal placée, bruyante, sans âme, on se levait sur son lit trop étroit, chacun luttant avec ses douleurs, mais trouvant un peu de répit l'un contre l'autre. J'adorais ses formes, ses courbes, la chaleur de sa peau, ce parfum de crème douce mélangé à la sueur, la vraie, celle des gens vivants, qui n'ont rien à cacher. On ne parlait pas, ou alors à voix basse, juste des mots pour rire, pour rassurer, pour se dire que tout allait bien, que le monde dehors pouvait bien tourner sans nous. On se câlinait, parfois jusqu'à s'endormir. On s'embrassait longtemps, sans chercher à aller plus loin, parfois juste pour sentir qu'on était encore là, vivant, présent, existant. La clinique est devenue notre refuge, notre petit théâtre intime. On faisait semblant de jouer les patients modèles le jour, on s'échappait dans notre monde la nuit. On partageait tous les bobos, les envies de clopes, les rêves de pizza, les fous rires devant la télé, les films nuls qui passaient sur la TNT, les plaintes contre l'administration, les rendez-vous loupés, les médicaments avalés de travers. Un soir, alors que l'orage grondait dehors et que les éclairs zébraient le ciel, on s'est retrouvés à parler de nos vies d'avant. Des gens qu'on avait aimés, des boulots qu'on avait perdus, des parents trop inquiets ou pas assez. J'ai senti dans sa voix une fêlure, un truc profond, comme si elle portait tout le poids du monde sur ses épaules rondes. Tu sais, m'a-t-elle dit, on n'a pas choisi d'être ici, mais on peut choisir ce qu'on fait de ce temps. Ouais, et moi, ce temps, j'ai envie de le passer avec toi. Je ne savais pas quoi répondre, alors je l'ai embrassée, doucement, longtemps, comme pour lui dire merci. Merci d'être là, merci de ne pas juger, merci de m'accepter tout entier, avec mes douleurs, mes doutes, mes kilos en trop, mon manque de confiance, mes envies de tout envoyer balader. C'est comme ça que ça a commencé, notre histoire, au cœur de la clinique, dans ce lieu improbable où les corps abîmés tentent de se réparer. Deux âmes cabossées ont trouvé un peu de chaleur, un peu de lumière, un peu d'amour. Au à vif, les semaines passaient à la clinique et chaque matin je constatais avec un mélange de résignation et d'ironie que mes articulations n'avaient pas fait de progrès miraculeux pendant la nuit. Ça craquait, ça coinçait, ça râlait, un concert de petits bruits d'usure que j'accompagnais d'un soupir fataliste.
Mais désormais, un truc avait changé, je n'étais plus seul dans ma galère. Il y avait Lila. C'était devenu une évidence, presque un rituel. Dès que les portes de l'ascenseur s'ouvraient, je guettais la silhouette de Lila. Elle aussi, d'ailleurs, lançait un clin d'œil ou un sourire à chaque fois qu'elle m'apercevait. Le monde pouvait bien s'effondrer autour, nous on s'était trouvés. Un matin, je la rejoins dans la salle commune, une main agrippée à ma canne, l'autre calée dans ma poche. Elle est déjà là, la tête penchée sur un magazine People, pieds nus sur le carrelage, une couverture jetée sur ses épaules. Salut, belle endormie. Ah, c'est toi le prince charmant, bancal, viens t'asseoir. Elle me fait une place sur le canapé. T'as bien dormi? Comme d'habitude, j'ai fait la guerre avec mon genou, j'ai perdu, mais je me suis vengé sur mon oreiller. Elle éclate de rire. Sa poitrine ondule sous la couverture, ses yeux brillent. Je t'imagine bien en ninja, contre ton genou. Ouais, c'est un combat à mort, chaque nuit. Un remake de Karate Kid, mais version vieux gars rouillé. T'as essayé les huiles essentielles? J'ai essayé tout, même le vaudou. Rien à faire, le genou a pris le pouvoir. Elle s'approche, pose sa main sur mon genou récalcitrant, y applique une pression douce. Moi, c'est mon dos qui me nique aujourd'hui. Je peux même plus me baisser, c'est mon pyjama qui a gagné ce matin. Il a refusé de monter au-dessus des hanches. T'inquiète, j'ai connu. La vraie vie, c'est pas sur Instagram, c'est dans la galère des pyjamas rebelles. Elle rit encore, je sens déjà que la journée sera moins lourde. On se raconte nos nuits blanches, nos rêves bizarres, nos insomnies peuplées de douleurs fantômes et de souvenirs flous. Avec Lila, il n'y a pas de tabou. Je lui parle de mes angoisses, de mes peurs de ne jamais retrouver une vraie vie, de ma frustration devant le miroir. Elle balance toute sa famille qui la tanne avec des régimes, les médecins qui la regardent comme un cas désespéré, les amis qui ont disparu dès qu'elle n'a plus pu faire la fête. Tu sais, les gens aiment bien les lilas quand elles font rire. Quand ça va mal, il n'y a plus personne. Ils sont cons, dis-je simplement. Ouais, mais bon, toi, t'es resté. Ça vaut tous les régimes du monde. On s'en lasse naturellement. Pas besoin de mots. On laisse nos corps s'appuyer l'un sur l'autre, comme deux vieilles maisons qui tiennent debout grâce à la fragilité de l'autre. Un après-midi, le ciel est lourd. L'orage menace et l'air dans la clinique est saturé d'électricité. On s'est planqué dans sa chambre pour échapper au groupe de kinés qui veut à tout prix nous faire pédaler sur des vélos d'appartement trop petits pour nous. Lila s'étale sur son lit, jambes croisées, et me lance un regard malicieux. Bon, raconte-moi un secret, toi, un vrai. Un vrai? Ouais, un sale, un honteux, un truc que t'as jamais dit à personne. Je réfléchis. J'ai peur, des fois, tu sais, peur d'être vieux avant l'heure, peur que le temps passe trop vite, peur que personne veuille de moi comme je suis. Elle me regarde, longtemps, sans sourire. T'es con, toi? Ah, bon. Bah ouais, moi c'est tout l'inverse. Je me dis que si un jour quelqu'un me veut vraiment comme je suis, ça sera le jackpot. Je m'approche, pose ma main sur sa cuisse. Ça compte si moi je te veux. Elle rougit, détourne les yeux. Tu sais pas ce que tu dis? Si, justement. Elle frissonne, ferme les yeux. Alors vas-y, prouve-le. On s'embrasse. D'abord timidement, puis comme si le monde allait s'écrouler. Sa peau est chaude, douce. Je sens ses bras puissants qui m'enlacent, ses formes qui épousent les miennes. On s'explore sans gêne, avec la maladresse de ceux qui n'ont pas l'habitude qu'on les désire, mais la gourmandise de ceux qui ont trop attendu. Nos souffrances s'oublient, juste un instant. Après, on s'allonge, essoufflé. Ça va, mieux que jamais. Elle rit, puis me confie. Tu sais, je croyais plus à ces trucs-là. L'amour, le désir, les mecs qui aiment les filles comme moi. Tant pis pour les autres. Ouais, toi, t'es pas comme les autres. On reste longtemps là, à se raconter nos histoires, nos complexes, nos espoirs, nos échecs. Elle me dit qu'elle a toujours été la grosse rigolote du groupe, qu'on l'a jamais prise au sérieux, qu'elle a souvent fait semblant que ça ne la touchait pas. Je lui dis que j'ai toujours eu peur qu'on voie mes failles, mes blessures, que je préfère tout garder pour moi et me planquer derrière l'ironie. Un soir, alors que la clinique dort, je me faufile dans sa chambre. Elle est là, à demi endormie, les cheveux épars sur l'oreiller. Je peux dormir avec toi? Elle ouvre les yeux, sourit. T'as vraiment besoin de demander? Je glisse sous la couette, cherche sa chaleur, me cale contre elle. T'as froid? Non, mais j'aime bien quand t'es là.
On s'endort enlacé, la respiration lente, paisible. Le matin, le soleil perce à travers les stores, dessinant des rayures dorées sur sa peau. Je la regarde dormir, je me dis que, pour une fois, je suis à ma place. Les jours s'enchaînent, ponctués par les examens, les traitements, les passages de l'infirmière. Parfois, la douleur est trop forte et on se serre dans les bras, en silence, chacun supportant l'autre. Parfois, on fait les clowns à la cafétéria, on se balance des vannes pourries, on fait croire qu'on va fuguer par la fenêtre du 2e étage. On partage tout, le café tiède, les blagues nulles, les crises de panique, les victoires sur la balance. Un matin, alors que je galère à enfiler mon pantalon, elle me regarde en coin et balance « Viens, je te file un coup de main ». Elle se met à genoux, tire sur le tissu, éclate de rire quand ça bloque sur mon mollet. « T'as les mollets les plus sexy de la clinique ?»« Ouais, c'est pour ça que je les planque. »« Arrête, je te trouve beau partout, moi. » Je m'arrête, la regarde dans les yeux. « Tu crois qu'on va s'en sortir tous les deux ?» Elle hésite, puis hausse les épaules. « Je sais pas. Mais au moins, on sera ensemble. On se serre fort, c'est pas grand-chose, mais ça suffit. » Plus tard, on sort dans le jardin, assis côte à côte sur le vieux banc. Le soleil tape, les cigales chantent, et le temps semble suspendu. « Raconte-moi un de tes rêves, demande-t-elle. Un vrai ou un faux? Un vrai. Je réfléchis. J'aimerais juste pouvoir marcher sans avoir mal, courir même, sentir le vent sur mon visage et ne pas me demander combien de temps ça va durer. Elle ferme les yeux, inspire profondément. Moi, j'aimerais un jour être aimé sans condition. C'est déjà fait, non? Elle sourit, touche ma joue. Tu sais pas ce que ça fait d'être invisible. D'être vu que pour ce que tu représentes, jamais pour ce que tu es. Je prends sa main. Avec moi, t'es pas invisible. T'es tout. Elle laisse couler une larme, la chasse d'un revers de main, rit pour masquer l'émotion. T'es relou, tu sais. Pourquoi? Parce que tu me fais pleurer, abruti. On se marre, puis on s'embrasse longtemps, au soleil. Des jours comme ça, on en a eu plein. Des hauts, des bas. Parfois, on se disputait pour des conneries sur une télécommande, un yaourt qu'elle m'a piqué, une remarque mal comprise. Mais toujours, on se retrouvait. Toujours, on se cherchait, comme deux aimants cabossés par la vie. Un soir, elle me confie. Tu sais, je crois que je pourrais tomber amoureuse de toi. Je souris, me penche, l'embrasse dans le cou. C'est pas déjà fait, ça? Elle éclate de rire, me pousse du coude. Peut-être bien, ouais. Et puis la vie continue malgré tout. On avance, on se construit, on s'apprivoise, malgré les douleurs, malgré la fatigue, malgré la clinique qui pue l'eau de Javel et le café froid. Parce qu'on est deux à présent. Deux à se porter, deux à se soigner, deux à rêver, deux à espérer. C'est ça, notre force. Et le reste, on s'en fout. Pitre 3. Chair et ombres. Les jours passéens se dépliaient comme un drap chaud sur un lit défait. La clinique, si on l'avait domptée, elle était devenue notre monde. Un décor dont on connaissait tous les recoins, le banc du jardin, où l'écorce du bois s'imprimait sur nos cuisses, la salle commune où la lumière du matin traversait la buée des fenêtres, la chambre de lilas, sanctuaire de rires, de soupirs, de chuchotements nocturnes. On vivait au rythme de nos corps, cabossés, lourds, douloureux parfois, mais aussi vivants, brûlants d'envie. Lila, c'était une terre d'abondance. Je découvrais son corps comme on découvre une île sauvage. Chaque courbe, chaque repli, chaque secret était une invitation à rester, à explorer encore, à m'égarer sur sa peau tiède. Elle adorait mes mains sur elle. Tu sais pas ce que tu fais, hein? Si, je crois. Je te jure que non, tu sais pas. Elle riait, m'embrassait dans le cou, plantait ses ongles dans mon dos. Les après-midi, on s'enfermait dans sa chambre, on baissait les stores, on mettait la radio très bas, histoire de masquer nos murmures. J'aimais sa façon de s'étaler sur le lit, sans pudeur, comme si son corps était un royaume sans défense, un territoire offert rien que pour moi.
Je me perdais dans ses rondeurs, dans la douceur de son ventre, la générosité de ses cuisses, la chaleur de ses bras puissants. Elle était une oasis après le désert. T'as jamais eu peur que je sois trop... Non, vraiment. Lila, tu sais très bien ce que je ressens. Ouais, mais je me demande parfois si t'es pas en train de me raconter des conneries pour pas me blesser. Arrête, tu sais très bien que t'es la seule qui me fasse cet effet-là. Elle souriait, se blottissait contre moi, me recouvrait de tout son corps comme une couverture vivante. Nos nuits étaient longues, élastiques, pleines de ces moments où le sommeil refuse de venir, alors on se caresse, on se parle, on se rassure à voix basse. Je l'écoutais respirer, son souffle parfois court, parfois rauque, parfois coupé par un rire ou par une plainte discrète quand la douleur revenait la chercher, insidieuse. Ça va, mon cœur. Ouais, ça tire un peu dans la poitrine, mais t'inquiète, ça va passer. Tu veux qu'on appelle l'infirmière? Non, reste. Prends-moi dans tes bras. Alors je l'enveloppais, je la serrais fort, comme si je pouvais faire barrage à la douleur, la tenir loin, rien qu'avec ma tendresse. Un soir, alors qu'on était allongés, moitié nus, à regarder les lueurs de la ville au loin, elle m'a dit d'une voix un peu triste, « T'as jamais eu peur de me perdre? » J'ai réfléchi, longtemps. Si, tout le temps. Pourquoi? Parce que t'es tout ce qui me raccroche à la vie. Si tu pars, je m'écroule. Elle a ri, mais c'était un rire court, nerveux. Arrête de dire ça, t'es con. C'est vrai. Tu t'écroulerais pas. T'es plus solide que tu crois. Pas sans toi. Elle s'est retournée, s'est pelotonnée contre mon flanc, sa tête posée sur mon torse. Je sentais ses doigts jouer sur ma peau, dessiner des cercles, écrire des mots invisibles. On passait nos journées à traîner ensemble, à se raconter nos vies, nos hontes, nos envies secrètes. Un jour, en plein repas, elle m'a lancé, l'air de rien. Tu te rappelles la première fois qu'on s'est parlé? Ouais. Machine à café, magazine People, regard noir. Tu te faisais pitié, tu sais. Merci, ça fait plaisir. Non, mais c'est vrai, t'étais une épave, mec. Et maintenant, t'es mon épave préférée. On a éclaté de rire. Même les vieux du fond de la salle nous ont regardés en coin, un peu jaloux de notre complicité. Mais certains jours, un voile s'installait. Lila semblait fatiguée plus que d'habitude. Parfois, elle se frottait la poitrine, massait son bras gauche. Je lui posais la question, elle éludait, se repliait dans un sourire rassurant, une plaisanterie facile. « Tu t'en fais pour rien, bébé. J'ai juste un coup de mou, ça va passer. » Mais le soir, quand je la serrais contre moi, je sentais son cœur battre trop vite ou trop fort. Ça me réveillait la nuit, ça me tordait les tripes, mais je n'osais pas insister. Je me disais, non, arrête de flipper. C'est la clinique, c'est la fatigue, c'est le temps qui change, c'est rien. On se replongeait dans notre cocon, on se donnait tout, sans filet. Les câlins devenaient plus fréquents, plus intenses. Ses mains étaient partout, sur mon torse, sur mes joues, dans mes cheveux. Les nuits d'orage, elle me tirait contre elle, murmurait à mon oreille, « Serre-moi fort, laisse-moi sentir que je suis vivante. » On faisait l'amour comme si on allait mourir le lendemain. Elle riait, elle pleurait, elle me griffait, elle m'embrassait à perdre haleine. Je me sentais traversé par la chaleur de son corps, enveloppé par la douceur de sa peau, emporté par le poids de son ventre contre le mien, la rondeur de ses hanches, la force de ses bras. C'était violent, beau animal, et en même temps d'une tendresse extrême. Je lui murmurais que j'adorais ses formes, que j'étais dingue de son odeur, de ses cuisses, de ses bras, de sa voix rauque quand elle disait mon prénom. Elle me répondait qu'elle ne s'était jamais sentie aussi femme, aussi désirée, aussi vivante qu'avec moi. On s'endormait épuisé, enchevêtré, peau contre peau, cœur contre cœur. Le matin, parfois, elle avait du mal à se lever. Je faisais semblant de rien voir, mais je restais dans la chambre. Je l'aidais à s'habiller, à se redresser. Elle râlait, grognait, mais finissait toujours par m'embrasser dans le cou, par me remercier d'un sourire, d'une main qui traînait trop longtemps sur ma hanche. On se regardait souvent dans le miroir, elle devant, moi derrière,
bras passés autour de sa taille. T'as vu ce bide sérieux? C'est mon bide préféré. T'es grave. Peut-être, mais c'est vrai. Parfois, elle restait longuement silencieuse, le regard perdu, puis elle éclatait d'un rire nerveux. Putain, est-ce que je peux être fatigué, des fois? T'inquiète, on va s'en sortir, hein? Ouais, on va s'en sortir, mon cœur. Mais je sentais bien qu'elle s'économisait, qu'elle luttait contre un truc que je ne voyais pas. Des fois, en pleine étreinte, elle arrêtait tout, posait sa tête sur mon épaule, soufflait fort. Je caressais son dos, murmurait des mots doux. Elle se redressait, me rassurait d'un baiser, mais ses yeux, eux, étaient un peu plus sombres, un peu plus lointains à chaque fois. La clinique autour tournait au ralenti. Les autres patients, les soignants, ils avaient bien compris qu'on formait un duo à part. On nous laissait tranquilles, presque respectés pour notre force, notre façon de rire fort, de tenir bon, de s'aimer malgré tout. Des infirmières venaient parfois nous taquiner, un kiné balançait une vanne, mais c'était notre bulle. On faisait tout ensemble les séances de kiné, les examens, les pauses clopes à la fenêtre, en cachette, les douches où on s'aidait mutuellement à se frotter le dos, à masser les muscles endoloris. Les soirs, dans le noir, elle me racontait son enfance, ses souvenirs de vacances au bord de la mer, la façon dont sa mère la traitait parfois mi-amour, mi-reproche. Je lui parlais de mes propres galères, de mon enfance à moi, de mes déceptions, de mes rêves abandonnés. On se racontait tout sans censure, et comme si notre amour avait ouvert les vannes de la sincérité absolue. Un jour, alors qu'on traînait sur le banc du jardin, elle s'est tournée vers moi, a pris mon visage entre ses mains, m'a regardé très sérieusement. « Promets-moi un truc. »« Quoi ?» ?»« Promets-moi que même si un jour ça va plus, tu garderas tout ça en toi, tu oublieras rien. T'es folle. Promets. Je promets, Lila. » Elle a fermé les yeux, inspiré fort, puis elle a souri, tout simplement. Un soir, alors que la lune éclaire faiblement la chambre, Lila s'assoit au bord du lit. Elle garde le silence, regarde longuement par la fenêtre, la respiration courte. Je la rejoins, passe mes bras autour d'elle, la berce doucement. « T'as mal? Un peu? Tu veux que j'aille chercher quelqu'un? Non, reste. » Sa voix est faible, mais déterminée. Elle se penche, me caresse le visage, me sourit comme pour me rassurer, puis se blottit contre moi tremblante. Cette nuit-là, on fait l'amour une dernière fois, avec lenteur, tendresse, presque dans la tristesse. Elle me dit qu'elle m'aime, qu'elle n'a jamais connu ça, qu'elle aurait voulu que ça dure, que la vie soit plus douce, plus longue, moins cruelle. Je lui répète que je suis fou d'elle, que je l'aime, que je ne laisserai jamais rien ternir ce qu'on a vécu, même si tout s'arrête demain. T'es la plus belle, Lila. Arrête. Et c'est vrai. Je voudrais que tu me gardes comme ça, dans ta mémoire. Pas comme une malade, pas comme une morte, comme une femme aimée. Tu seras toujours ma femme aimée. Tu comprends ça? Toujours. Elle pleure doucement, puis rit à travers ses larmes. Putain, je suis sentimentale ce soir. C'est beau, sois-le. On s'embrasse encore, on s'enlace, on refuse de lâcher prise. La nuit s'étire, indécise, pleine de nos soupirs mêlés, de nos mains serrées, de nos cœurs affolés. Au petit matin, je la sens différente, absente, la peau moite. Elle murmure, presque dans un souffle. Je t'aime. Je la serre contre moi, caresse ses cheveux, cherche à la rassurer, mais j'ai la gorge nouée, l'angoisse qui grimpe. Elle ferme les yeux, sa respiration devient irrégulière. Je lui parle, je la supplie de rester, de lutter, je répète son prénom comme un mantra, mais déjà elle semble partir ailleurs, loin, si loin que je ne peux plus la retenir. Lila, pas de réponse. Lila, réveille-toi. Sa main glisse hors de la mienne, lourde, sans force. Un cri silencieux monte en moi, un hurlement que personne n'entend.
Je la secoue, je la supplie, je hurle, je pleure, je frappe le matelas, je la serre contre moi, je refuse la réalité qui me transperce comme une lame glacée. Mais elle ne bouge plus, elle n'est plus là. Il ne reste que moi, vidé, brisé, anéanti. Le silence de la chambre est total, assourdissant comme une chape de plomb. J'ai la sensation de sombrer, de couler dans un abîme sans fond. La douleur me transperce, physique, mentale, un feu qui ravage tout sur son passage. Mais il n'y a plus de fin, il n'y a plus rien, il n'y a que l'absence. Je serre Lila contre moi, longtemps, très longtemps, jusqu'à ce qu'on vienne frapper à la porte, jusqu'à ce qu'on vienne m'arracher à elle, jusqu'à ce qu'on m'arrache le cœur, une seconde fois. Chapitre 4. Renaissance et déchirure. Le temps n'existait plus, seulement la chute, l'attente, la fêlure partout. Les jours s'égrenent à la clinique comme des cailloux dans la gorge chaque matin. J'émergeais d'un demi-sommeil poisseux, la bouche sèche, la poitrine écrasée par l'absence. Ma silhouette fondait à vue d'œil 20 kilos évaporés, mes muscles rongés, la peau qui pendait sur mes os, le visage mangé par les cernes. Mes cheveux, jadis bruns, étaient devenus blancs, cassants comme de la cendre. Mon reflet m'épouvantait, regard halluciné, pommettes saillantes, bouche défaite. J'étais un mort debout, un spectre accroché à une mémoire, rien d'autre. Lila n'était plus là. On m'avait tout pris. Le lit vide, la chambre froide, la dernière odeur de son oreiller, il me restait la torture du manque, le hurlement muet qui me broyait le ventre. Les larmes avaient tout ravagé. Mes yeux étaient rouges, gonflés, violacés comme deux ecchymoses plantés dans ma face d'outre-tombe. Parfois, je sanglotais jusqu'à m'étouffer, jusqu'à en vomir, jusqu'à ce que les infirmières entrent, me trouvent recroquevillé en boule, en sueur, les poings serrés, la gorge brûlante. On m'apportait des plateaux, j'y touchais à peine. Le pain se transformait en sueur dans ma bouche, la soupe me donnait la nausée. Je maigrissais à vue d'œil, les médecins murmuraient, les soignants chuchotaient dans les couloirs. Il va crever s'il continue, c'est pas possible, il se laisse mourir, là. La psy a tenté de m'approcher. Il faut parler, il faut laisser sortir tout ça. Mais il n'y avait rien à dire, rien à sauver tant qu'elle n'était pas là. Mon âme était restée suspendue à la sienne ailleurs dans un couloir d'hôpital où je n'avais plus de place. Dans la grande salle blanche, loin de moi, Lila oscillait entre la vie et la mort. Une équipe de cardio s'acharnait à la ramener. Chirurgiens en blouse verte, infirmières aux yeux cernés, internes en blouse de travers, toute la ruche médicale veillait, combattait la nuit, massait son cœur, l'inondait de traitements, veillait sur elle comme sur un trésor dont on refusait de faire le deuil. On a tenté le tout pour le tout, une opération à cœur ouvert, un pontage, hypothermie médicale, massage, perfusion, défibrillation, heures de veille sans sommeil. On venait parfois me voir. On fait le maximum, monsieur. Il faut vous accrocher pour elle. Mais je ne répondais pas. Mon esprit errait dans des brumes acides, perdu entre deux mondes, accroché à son fantôme. Le manque devenait physique, irréversible. Je sentais ses bras absents autour de moi, son odeur disparue, la chaleur de son ventre contre le mien, la douceur de sa voix qui me murmurait « Tiens bon, mon amour, tiens bon !» Mais il n'y avait plus rien à tenir, seulement le froid, le vide, la douleur d'être seul, abandonné, dépecé de toute humanité. Certaines nuits, je rêvais d'elle. Je la voyais marcher vers moi, vêtue d'une robe claire, plus belle que jamais, la peau illuminée par une lumière dorée. Elle souriait, me tendait la main, puis disparaissait dans une brume noire. Je me réveillais trempé, les draps collés à la peau, la bouche pleine de sang d'avoir mordu l'oreiller pour ne pas hurler. Les soignants passaient, me regardaient avec pitié, parfois avec peur. On va le perdre, lui aussi, si ça continue. Parfois, une main se posait sur mon épaule, une voix murmurait « Courage, ça va aller, il faut croire au miracle. » Mais je ne croyais plus à rien. La chef de service, une femme usée mais droite, venait me donner des nouvelles, ou ce qui ressemblait à des nouvelles. Elle se bat, elle s'accroche, mais ça tient à un fil.
Un fil invisible tendu à se rompre. Je n'étais plus qu'un amas de nerfs, de cernes, de haine sourde contre le sort, contre la mort, contre le hasard. Mes ongles étaient noirs, mes mains tremblaient, ma bouche tremblait, mon cœur battait à vide. La mort rôdait, mais ne venait pas. Et puis, après 4 semaines d'enfer, il y eut un matin différent. La lumière avait changé. Je l'ai su dès que j'ai ouvert les yeux. Une agitation inhabituelle dans le couloir, des voix plus claires, des éclats de rire rarissimes dans ce lieu de misère. L'infirmière Elsa est entrée, un sourire étrange sur les lèvres, les yeux humides. Habillez-vous, quelqu'un veut vous voir. J'ai d'abord cru à un cauchemar. Mes jambes ont failli me lâcher, ma main s'est accrochée au mur, j'ai vacillé, tremblant, livide, le souffle court, le cœur fou. Dans la petite salle inondée de soleil, Lila était là, debout, vivante. Elle portait une robe nouvelle, ses cheveux avaient repoussé en une crinière brillante, ses joues avaient retrouvé la couleur de la vie, elle souriait, les yeux pleins de larmes. « Viens, mon amour, viens !» Je me suis écroulé, littéralement. Mes genoux ont fléchi, mes bras ont pendu, je sanglotais, secoué par des spasmes, le cœur explosé, la poitrine ravagée par la joie et la peur. Je n'étais qu'un squelette effondré devant elle, le visage d'un vieillard, les cheveux d'un fantôme, les joues ravagées par la faim et le chagrin. Elle m'a pris dans ses bras, m'a soulevé, serré, bercé comme un enfant. Je pleurais, je suffoquais, les sanglots montaient, irrépressibles, sauvages. Chut, mon cœur, c'est fini, je suis là. Ses mains caressaient mes joues, sa bouche posait des baisers sur mon front, mes tempes, mes yeux brûlants. T'as maigri, t'es moche, mais t'es vivant. T'as pas le droit de me lâcher maintenant, tu comprends. Je suis là pour te ramener, toi aussi. Les infirmières pleuraient aussi, discrètement. Une médecin derrière murmurait. On l'a presque perdue, mais elle a tenu, elle a réclamé de tes nouvelles chaque jour, et on lui disait tout. C'est l'amour qui l'a ramenée, rien d'autre. Lila a pris mon visage entre ses mains, plongé ses yeux dans les miens. On part maintenant. On part d'ici, ensemble. On recommence tout. Je t'aime, tu comprends ça. J'étais incapable de parler, je ne savais qu'étreindre, pleurer, sentir son odeur, la chaleur de sa peau revenue à la vie, le rythme de son cœur sous ma joue. On a quitté la clinique main dans la main, sous les applaudissements timides des infirmières, les regards admiratifs des autres patients, les sourires émus de l'équipe médicale. Sur le parking, elle m'a embrassé comme jamais, m'a hissé contre elle, a promis la lumière, la route, la renaissance. J'étais mort, elle m'a ressuscité. La douleur, le manque, la faim, la mort, tout a été balayé par sa force, par son retour. Lila, plus belle, plus vivante, plus ronde, plus désirable que jamais, m'a ramené à la vie, à la lumière, à l'amour. On a marché dehors, ensemble, 2 survivants cabossés, tremblants, mais invincibles. C'était fini. C'était tout recommencé. Lila et moi, debout devant les portes de la clinique, on a senti l'air neuf brûler nos poumons. La lumière mordait la peau, presque douloureuse, comme la première gorgée d'eau froide après une traversée du désert. Je n'étais plus qu'une silhouette hagarde, blême, ravagée, à peine debout sur mes jambes flageolantes. Mes cheveux avaient perdu toute jeunesse, mes joues s'étaient creusées. Les infirmiers, émus, me lançaient des regards inquiets mais heureux, comme à un rescapé revenu de loin, trop loin. Je ne savais plus marcher, alors Lila m'a soutenu, pas comme une infirmière, mais comme une femme amoureuse, sûre, solide, rayonnante. Elle avait ce regard neuf, celui des survivants qui savent qu'il n'y a plus rien à prouver. Ses bras étaient plus chauds que la vie elle-même, et sous la robe légère, sa chair vibrait, prête à croquer le monde. Sur le parking, je me suis effondré dans ses bras, de fatigue, de larmes, de gratitude, d'incrédulité. Elle a ri, puis s'est penchée, a glissé sa main derrière ma nuque. « T'as le droit de pleurer, c'est fini. Je te l'avais promis. J'ai cru que tu ne reviendrais jamais. J'ai cru aussi
Mais tu étais là, tu me tenais, même quand je flottais ailleurs. On ne revient pas tout seul, tu sais. Sa bouche s'est posée sur la mienne, douce, profonde, sans hâte, sans besoin de pardon. Dans ses bras, la nuit et la peur s'éteignaient enfin. Je me suis laissé porter, vidé, chaviré, rincé jusqu'à la moelle par la tendresse. Tu vois, t'es vivant, moi aussi. On a le droit d'y croire. Elle a glissé sa main dans la mienne, m'a hissé sur la route, là où le bitume tremble de chaleur. Les souvenirs de la douleur se fanaient déjà sous le soleil. L'avenir n'avait plus de forme, seulement ce souffle neuf qui traversait nos deux carcasses réparées. On a marché, longtemps, sans parler, juste pour sentir nos corps l'un contre l'autre, pour apprendre à respirer ensemble à chaque pas. Au loin, le monde reprenait ses bruits. Mais nous, on était dans un autre temps, celui du miracle. Pas de revanche, pas de promesse, rien qu'un fil invisible qui reliait deux vies naufragées et désormais soudées. La nuit, dans une chambre inconnue, on s'est allongé dos à dos, puis face à face. Elle m'a regardé comme le premier soir, mais avec l'intensité de tous les retours. T'as jamais été aussi beau que maintenant, tu sais, même avec ta tête de vieux mort et tes côtes de squelette. Ferme-la, j'essaie de pleurer tranquille. Elle a ri, m'a pris contre elle, m'a laissé sangloter sur sa poitrine. On s'est aimés avec lenteur, presque avec timidité, comme si chaque caresse, chaque baiser, chaque geste simple pouvait nous ramener ce qui avait manqué. Plus de peur de la perte, plus d'ombre sur la joie. Ses mains étaient des ancrages, ses lèvres des talismans. Mon corps maigre, le sien plus fort, plus rond, plus vibrant que jamais, tout s'est remis à circuler. Le matin a surgi derrière la fenêtre, promettant enfin un lendemain. Elle s'est tournée, a caressé mon visage, a soufflé. On continue, jusqu'au bout. Et cette fois, je n'ai pas douté. C'est ça, le vrai miracle vivre, vraiment, malgré les cicatrices, malgré la peur, malgré la mort qui a rôdé trop près. Ensemble, on avait gagné, pas la jeunesse, pas l'éternité, juste la lumière d'un matin neuf où plus rien n'était à perdre. Fin.